Horas madihamu akamanami nami boharo kabarta disadarion tetap mahita di bagasan semangat inalaho mangula akaulauta manang di dia pihita mangula sadarion totong ma diramoti Tuhan kita turpuk dihita sadarion hata itu hata disada raja-raja bidu sapupitu ayat 10 songonom ma didok disi ia itak na di bagasan hudon dangolo sudah jalan miak na di bagasan guri-guri dangolo marsik hobar tu hata ni Jehovah naung pinabuana hian marhite sian si Elia ido sahana disari hodi mata do hita aka manginang dingulut tahun molope hirana maul taida aka tangan na mengurupi hita hirana maul taida aka pandaraman manang aka rezeki nabui dapat tita sederion ale taida ma bohado debata sahat titikion marmudu-mudu nguluta molope dang mangomo sederiok kita diaka pangulauta alai di ari na mangihupe leon debata rona akasikan sadok panarihono ne debata totong do diaka naporsea di ibana songonilo nang si Elia na ditamui ibana ima sahalak nama baru di sarpat bohama si Elia laho manopot nama baru di sarpat dalam situasi haleon na sodong si pangano be ay ibana be na tongdo na pidda ibana manang haruah ibana sian sungai Kerit ala martabuni do ibana sian pangaleleon ni si Raja Ahab gay martabuni mebana si marhite-hite panarihonon debata mangulu me ibana na ipataruhon tu ibana akasi panganon marhite-hite pilong sigak ima nakaningan na di sungai Kerit gabe turuh me ibana sian pertabunian nai macupakon na mabalui ala di sima teida kamanginang boharu panarihoron debata memakai orang-orang lemah di nalaho mengurupi hita anggo nama balui yo ibana do anggo dong sulhu pangan on mati nama hami dangadong bengulu-nguluna alai boharo si Elia madok tu nama balui bae majo manang pature majo dia perjolo disipe songon nare gudona yang gona mabalui alai alat nam didok songoni di patupa di somma tarida ulang naso soman manang kejadian naso biasa terjadi miak dan gabi habis jala dan marsik si totong adom miak ibu pakona panarihonon di matarwi na pinatupan ni debata marhite-hite na mabalwi atong dihamok kamanami na nami osmaro hatta disariho debata hita marhite akan naso dapot di dodoro hatta di luar pikirata asal ma totok kita akan menginang pasahaton mulut tu debata na berdua hon marilah kita tetap bekerja mengulama hita dan saya holam madok sare hon debata do dah ala ni ditikion akan menginang mari kita semangat bekerja taulahumma olak ni natolapita unang gabi berpangku tangan manang gabi losok rohatta akan mudaulotta panarihonon debata pasahaton nadui marhite akka guguna adong dihita tapak kemai na parpudi ma neng pasahaton nami tu hita di manugoton nagabe mangaleon semangat di hita sarihonon di batado hita marhite akka dongan manang marhite akka namarasing roha tu hita totong mahita kamangina
mapangasahon pangurupion di debata ai saluhuk nai debata donung mangatur hossa. Marilah kita bekerja, marilah kita tetap berdoa asa diramoti debata ngulutak. Miak na di bagasan guri-guri idang olo marsik patuduhon panarehon debata diakka na porsea atau pos marohatta. Debata adalah sumber segala berkat dohot pasu-pasu di mulutnya. Horas selamat menjalani aktivitas kita.